Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad iti nagan a fe, nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Happy Three Kings and happy birthday, Mama, from Desiree Sakatani. Happy Three Kings can shout out to Dulay and Jose family from Veronica Dulay, Tisubol, Asingan, Pangasinan. Makablaawan ti Untalan family, datatay Tony, nanay Sabet kan kakabsat ko from Rizalin Untalan ti San Maximo Natividad, Pangasinan. Nilakay ko ani J. Art Novida di Barangay Curareng, Alcala, Pangasinan, kani Ate Roslyn Lumboy, Auntie Meli, kan Tatay Andoy from Pretty Mary Palatao. Shout out kanila kay ko Jonard Tabisola, EJ Rojas Isabela from Lin Tolosa ti Hong Kong. Ni ading ko Aray Mina iti Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out and happy Three Kings kada Janet Martin, Abdullah Habibi, Novelin Kodjamat, Castañeda Floresma, It's Me Daisy Lynn, Yatsky Casey, Magdalena Kawili, Ederlina Ortega, Belinda Ramos, kastamat ni Eliza Liza, Franz Costales, Sally Guarte Vlog, Elma Lau, Nida Niveras. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Fe. Dear Manang Emmy, ilingad daklaangan itinagan a Fe. Iti agdama, ada akpay laeng dito'y Dubai. Sigod akaduak ni Romeo nga asawak nga agtrab-trabaho dito'y, ngam adda na pasamak asaan amalapdan, nga isu ti gapuna no apay nga agmay-may saak itan amang manggad dito'y, kan agmay-may saakon amang isaksakad iti panagbiag mi nga agiina. Nasakit day di apagteng manang, ngamday di apasamak tinang patibker kanyak, tapno ad-addapay nga igaed ko ti agtrabaho dito'y sa Bali apagilyan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nagbakasyon kami kani Romeo nga asawak dita Pilipinas. Ne, lakay. Ngal-ngalam mo't ana imbagday takang kanam Di ka kadi agapura, tawan mo ti kainagaw mo iti makan. Baybayan na ka lang, bakit? Talaga nga minakaili ko ti loto ni nanang. Amo mo ta sa bala talaga ti makan dito Pilipinas. Talaga mo't lakay. Uray siyak mo't kailiw ko dagiti luto diti pagilyan tayo. Nakarkaro lang arod ti luto ni nanang. Nalainga talaga agluto ni nanang anya. Dahil tati makagapo, no ape na siluan na ti puso ni tatang. Ayun gayam, anya nga oras ka ditawid dagiti ubing manipod pagadalan. Siya kung ti mapanmang sukon kadakwada. 4:00, lakay. Sige, mapanmunto nga rod sukunan idan. Pambaramutan a dumagas iti ayanda nanang. Ibagam a dito'y dan amang rabii. Dito'y kami nga agluto. Amang ano agi patulod tumanon iti masida. Nakababainan kan kuana. Sige nga rod, bakit? Sapsapaag tulang iti rumwar, tapno makadagasak pa iti balay dananang, sakbay aso kunak dagiti anak ta. Nanang! Ada kayo? Adak, dito'y kusina, anak ko. Dumanon ka Anya tararamidin nyo ay dito'y kusina, nanang. Kita agmad no, anya ti mabalin ko nga iluto inton madamdama. Tapno makaipatuludak manan iti sidain nyo inton rabi. Ay na, saan nanang?
Nagbilin ni Faye, isang imayak dito sakbay sukunak dagiti ubeng. Ijay kayo kano balay amang rabi Ijay kayo ni agluto ko ni Faye. Kasta aya anak ko. O nanang, mababainan ni Faye. Takanayon kayo umutla amang itudan iti masida kada kami. Oo na yan aya. Italaang mo't da ito'y. Tainton agsubli kayo ni ijay Dubai. Di yun ton maramanan ti lutok. Sa bagay, sapay manula alawasan, maungputan ti bakasyon mi kan ni Faye. Mabayag tumanon sakbay ang makabakasyon kami. Ay na, maikawan tumanon dagiti anak yaw no pumanaw kayo kan ni Faye. Naimbaglaang tadadamanong yaw kan ni manang yaw akabalay da. Kat isudamutan ti maikadwa naganak dagiti anak yaw. Wanyar nanang, kat day ti pagyamyamanan mi unay kan ni Faye. Kan naimbag taadda ti balay da pakipagnanaidan mi. Alasan abali anak ko, tano makaurnong kayo, makaipatakder kayon tumutan iti bukod yo abalay. Naimbag man, tanasapa kayo itaan agapo iti talon nyo, tatang. Ay, wag nanak ko. Nasapa na ring pasmikan ni Manong yaw, dagiti rumbang amaarabay. Na mapandakan no pasyaran bet tay kumari da nagpas ngay. Nakaruar ka no amin na niya ospital. Isumat lagayam nga awan da pay laang aging gaita, tatang. Amoyo, tatang. Naggasa ta ka na ikamang kada kayo. Ta nagsasaya at kayo kada kami. Uray da manong kan manang. Napalalon ti babain mi, taging gaita. Makigigyan kami pay laang kadakwada. Anak ko, sino pa'y ngay tagtitinulaw no saan adatayaw? Kaya to pa'y damanong yaw taan na dito dagito umbay. Nakarkaro ko taging gaita. Awan pa'y lati anak da. Iso adagiti anak yun ati kasla anak damutan. Nakarkaraw no daytay awan kayo manan. Taagsubli kayo manan nga aga brown. Wan nga rod, tatang. Katsapay ko ma, iti daytoy apa nagsublimi. Makaurnong kamin. Tapno makaipatakter kami mutan iti bukod mi abalay. Amoyo matasan unay adakkel ti sweldo mi kani Romeo ijay. Nasaysayaatan ngam daytay awan, tatang. Ay kult anos laang anak ko. Pagyamanan mi takas kan ka tinaasawa ni Romeo nga anak may. Malaksid anasingpot kan naasikaso ka. Nagagat ka pa atumulong amanggad ka ni Romeo. Para iti masakbayan dagiti apuyo dayto nga aramidan mi, tatang. Iso ang nagsakripisyo kami nga imadayo amanggad ka ni Romeo. Tatang, nanang, umadan ni man ti ipapanaw mi. Naungputan ti bakasyon mi. Wan nga rod, tatang, nanang. Kat kasi ti sigod. Ibati mi manan kada kayo kadamanang dagiti anak mi. Di kay agdaanag, ano kami amang taripato kadagiti anak yaw? Ay, wan anak ko. Adda pa'y damanang yu asele kan manong yu anardo kabalay da. Amuyo mo't akaslanak dan dagiti anak yaw, tunggal awan kayo. Agyaman kami, nanang. Tatang. Nagpakada kami matan kadakwada, nanang, tatang. Amuyo mo't anatalgad tirik namin nga umadayo. Gapu kada kayo apang panawan mi kadagiti anak mi. Basta ipamaysayo ti panunot yaw iti trabaho. Di pagnanagan dagiti ubay, tanatalgad da iti panangpanaw yaw kadakwada. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share.
The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagsubli kami nga rod dito'y Dubai kan ni Romeo nga asawa. Analagaan tirik nami manang Emmy. Gaputaan mo mi asaan ang mabaybayan dakiti anak mi. Iti sidong daipag ko aseli kan ti asawa na. Kastamutten kadananang kan tatang. Iti day di pa nagsubli mi manang. Ingkari mi iti bagimi asautan mi ti agtrabaho. Tapno makaurnong kamin, iti pagpatakder mi, iti bukod mi abalay. Amu tayo met, anababalaang ti sweldo iti ununa na ataw-tawan, uray adda ka, iti balasiw taaw. Oh, kumusta ti umo nga aldaw ti trabaho mlakay? Sigurado, ado man ang tinasikaso yung ni sir. Uwan na bakit? Amo mo ti family driver. No sa dino ti papanan ti amo, isumutayan mo. Naimbaglangan ta nasingpat dagiti natumpungan ta nga amo ta. Uwan nga rod lakay. Maragsakan nga rod ni ma'am ta nagsublitan. Mailiw kanon amangan iti lutok. Kasta ka day? Ay kaimasam nga rod ti luto ma, tapno maayayaw mo't ni madam. Kasta mo ta talaga ti haramidak lakay. Ay, kailiw ko manandag iti anak ta. Si kalay nga ya, oray mo't siyak bakit? Ay, dahito ka tirigat na, nagbakasyon na tao. Tanawag sublitan dito'y, may kawat amanin. Ala, sana bale. Basta ti panunuton talaangan, para kadakwada matlaang ti panagsakripisyo ta, dito'y balasiw taaw. Lakay, aldawan. Apay adi ka pala agrubwat. Ang mga numasapa kayo itaarumwar ka ni sir. Nakababain no isukit din ti agururay kan ka. Bakit? Tsak pala sumra kita. Mading amin teriknak. Kasla agkakapsutak. Nagsakit pa iti intero alikod ko. Kastamot ang tipatong ko. Ni, ang mga noon niya daytan lakay. Obserbaram ta bagim tano madilat ta, agpa-check up ka laangan. Amang ano bannog ko lang dahito idikalman bakit? Ado amin tinapanan mi kan ni sir ta, ado ti inasikaso na idikalman. Ala, ingka nga rod agpakada kan ni sir, asaan ka pala makatribe ita, gaputa darikrik naam. Oo na, Faye. Kasta talaga taramidag. Lakay, apay nga akaslaawan mo't nagbaliwan ti marikrik nam. Nagpa-check up ka mo't tan. At dapat yan dagiti tinumar mo nga agas. Apay akasla nakarkaro mo't akim mapsot ka. Uwan nga rod, bakit? Nakarkaron no, dumikarti sakit ti likod ko. Agraman ti patong ko. Awan na pulos sinagsayaatan dagiti tinumar ko nga agas. Anya ngay nga rod ti aramidan ta. Jakmat ka taboy-buyaan kalatan akum apsot. Faye, bakit? Agawid tan sa langan ni Pilipinas. Ha? Ijaya kong nagpaagas. Talaga dya akong maibturan no kumaro ti marikrik nak.
Amang ano mataya ko no kastoy lang. Di ka kumamot ag sao iti kasta Sige, agpakada ka dagiti amo ta. Taagawid ta iti Pilipinas iti kabiitan a panawan. Nagpakada kami nga rod kadagiti amo mi manang Emmy. Kat si papalubos damet anang paawid kada kami. Naka-wheelchair ti asawak, idi inyawid ko dito'y Pilipinas manang. Kat gapo iti kasta unay akapsut na, indiretsyok nga rod iti ospital. Na-confine ti asawak iti sumagmamano nga aldaw. Ado nga examination kas kada laboratory test ti inaramid da. Ti pakasdaawan mi, apay akalaat ti kasjay a napasamak ken kuana. Agingga arimwar ti resulta dagiti test a naiwayat ken kuana, kat naamuan mi no anya ti sakit na. Kidney failure, stage 5 ti sakit ti asawak manang. Kat kasapulanan nga agdialysis. Lakay, masapol ka nung agdialysis ka kung ti doktor. Takalagastos day tabakit. Pangalaan tangay. At ang agpay sa ornong tangam. Saan ka di anairanta day jay? Tapno mairugitan ti agpatak dari ti bukod tayo abalay. Mas importante ti panagimbag mo. Makauray day ta. Kasanupay nga rod ang matulungan kay tamanggad. No kastoy mo tanti kasasahad ko. Kakaasikan Faye. Kabailak. Agkararag tayo iti Diyos. Amok adi na tayo baybayan. Basta tulungam ti bagim. Ipagpagapom kada kami kadagiti anak ta. Apay nga takalat matikas dyan na pasamak iti anak ta. Nagsarantay din nagbakasyon da. Wen nga rod lakay. Nakaskas daaw nga rod. Ay, kaasimot ni Faye. Maladingitan launay iti napasamak iti anak ta. Ultimo dagito ubeng dagita apo ko ta. Naklat damat nang runay din nakita na ti kasasaad ti amada si mangput dito Pilipinas. Nakapsot unay kung naka-wheelchair pa nga inyawid ni Faye. Makapaladingit lakay. Italaan na amuan tayo ti sakit na. Ngam nakarumot kaya man. Ay, sapay kumaata malasatan na. Dakulat kaasit ni na Marswa bakat. At damot di magpagada dialysis. Makatulong day jay. Dito ang sarday nga agkararag iti Diyos taawan ti imposible kan kuana. Pudno una itakunam. Kan saan tayo nga ipakita kan ni Fe ti panagkapsot ti pakinakam tayo. Iti kasta, saan amaawanan iti namnama. Nakarkaro kat isulaangan ti manggad.
Tapno maibirukan na ti pagpadialysis ti anak ta. Nanang, tatang, masapol nga agsubli ak ijay Dubai, tapno manggad. Masapol nga agtrabaho ak, tapno maisakad ti pagpadialysis ti asawak. Ay, anak. Kabaalam ka di, anak ko. Nakakaasikan, pay. Agmay-may saka na mangisakan iti amin. Masapol apatib karak ti pakinakam ko, nanang. Tatang, kayat ko nga agpaut pa'y tibiyag ti asawak. Diyak lakit ti kabaalan no dadaka sa mapasamak kan ko, ana. Amo yumat no kasano ti panagayat ko iti anak niyo. Diyak kabaalan no mapukaw ko ti asawak. Diyak lakit ti kabaalan. Ala, tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Di mo liwayan ti kumararag kan ko, ana, awan ti imposible ti Diyos. Iso adi ka umibot kan ko, ana. Isulangan ti amok ako mamangan tayo iti kastoy ama paspasamak iti asawa anak ko. Agyaman na kada kayo. Da kayo lako man ti makaamok kadag iti agamak. Bantayan nyo ti asawak. Tapno saan na aliwayan ti agpadialysis. Kanayan tong agipawitak iti kwarta. Iti kasta. Adaramatan na iti panagpadialysis na, nanang. Tatang. Wen, anak ko. Di mo ida pagdanakan. Nang runa ni Romeo. Da kamin ti makaamukan ko, ana. Sana balit at damot damanang mo amang kita kadag iti anak yaw. Agyaman ak tatang. Agsubli akton ijay Dubai iti kabiitan a panawan. Talaga ka di adisidido ka nagsubli jay Dubai, Faye. Wen, Romeo. Di kagdanak. Kabaalak. Masapol amang gadak. Tapno ada maipawit ko ang mausar mo iti panagdialysis mo. Ay, nakababayin pa ikat kan bakit? Siyak ti lalaki. Siyak ti rumbang amanggad para iti pagkasapulan ti pamilya tayo. Kastoy mo't tan tinapasamak kanyak. Anya ka kadi. Asawa nak. Rumbang laang agbinadang ta itirigat kan ginawa. Sana bale, inton na imbagkan, di duatan tumanan amang gad. Agkaduatan tumanan amang tunoy kadagiti arapaap ta para iti pamilyata. Saan ka di akayat mo ti makaipatakder iti bukod tayo abalay? Mapasamak to daytan, lakay. Faye, bakit? Basta ikarim kanyak, adi mo baybay antibagim. No schedule mo ti agpadialysis. Mapan ka. Kaduan na kanto kano ni Manong. Wan, Faye. Namnamam na ita. Agpaimbagak para kada kayo nga ipatpatig ko iti biyag. Tatang, flight ko ninton bigat. Makaamu kayo pa lang iti pamilyak. Wen, anak ko. Ay, anya nga iti ko na ni Romeo. Pinalubusan na kakadimot laang. No mabalin, sana akayat asyak ti mapanmanggad tatang. Ngam inlawlawag ko kankwana amasapol nga agtinulong kami. Siyak ti manggad. Katulungan na mo ti bagina, tapno daras nga umimbag. Iti kasta, doa kamin tumutla ang amapanmanggad iti sabali a pagilian. Nasayaat no si papalubos mutla ang anak ko. Awan maaramidan na tatang, ta
Takas-takat nga ron ti kasasaad na. Makaamu kayo namang palpalagip kan ko ana tatang. Tapno saan nga agpampanunot. Tapno di pa iso pagkaruan ti sakit na. Ay, Faye, anak. Sana bale tatang. Kanayon to nga umawagak. Iti kasta, mamonitor ko matlaang ti asawak. Nang runa no schedule na ti mapanagpa-dialysis. Ay, agandad ka nga ron, iti pa nagbiyahim, anak ko. Diyos, timang tarabay kan ka. Kumusta ka nga, Lakay? Anya ti marikrik nam kalpasan dagiti panagpa-dialysis mo. Nasayat mo tiriknak bakit? Di kagdanag. Agyaman na kiti Diyos no kasta. Basta nadam tabagim Kumusta mo't dagiti ubing? Di mo ida pagtanagan, Fe. Saan ita baybay ang damanang? Mababainak na roden, tasaan ko pa ida matulungan ng mga sikaso kadagiti ubing. Di ka agdanag, tamaawatan da ka, Lakay. Nagasat ta nga rod, ta nakasingsingpot ti pamilyam kadata. Bakit? Agsubsubalit tanto kadakwada. Saan amay may sa ti aldaw? Inton umimbag kan, kat makaumay kan tumanan ditoy. Makalungaw tayon tumanan. Agpaimbag ka na laing. Iti kasta, makasublikan ditoy. Kailiw ka mo't Lakay. Sa anak anarwam asaan ka akadwa ditoy. Di kagdanag, Fe. Apaman niya gimbagak. Sumaruno ka dagos dita. Kat makapagtinatan tumot langin. Basta laglagi pa makanayon. Ipatpatag ka unay-unay. At natam di bagim dita, Di ka unay agbambannog. Ipatpatag ka mo't unay-unay, Romeo. Urayot ti panagsublim ditoy. Anya ti ko nam anak ko. Agpatakder ka iti balay. Ang madama pa ilaang ti panagpa-dialysis mo. Di kagdanag nanang. At damaaramat para iti dayta. Kaya't ko sorpresaan ni Fe. Iti kasta. At damot agas dagiti bambannog kan sakripisyo na para kanyak. Sigurado ka kadi iti dayta anak ko. Amangan numabaybay amot ti panagpa-dialysis mo. Saan nanang? Saan kayong magdanag? Di ka di makita ang nasaranta akon? Oh, naimbagan ako nanang. Ala, adakan ka dayta anak ko. Amok mo't kitde, amaragsakan to ni Fe, iti dayta aplan-planwam. Wan nanang. Kasaritak to nga ron ni tatang. Taayaban ng dagiti amamu na karpintero. Iti kasta, marugyanan adagos ti ipatakder tayo abalay.
Hello, Tatang? Nakaawag kayo, Mat? Faye, anak ko. Ha? Tatang? Apay, anya tinapasamak? Apay nagsangsangit kayo? Anak ko, saan ka kumamakmaklaan? Ha? Ni Romeo, anak ko. Apay, Tatang? Anya tinapasamak ka ni Romeo? Ano ti asawak? Awanin ni Romeo, Faye. Natayag di asawam. Saan? Saan napod no dahito, Tatang? Naimbagod ti asawak. Saan napod no ti bagbagayo? Saan? Pimusay ti asawak manang Emmy. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway. Idilaan na amwak, asaan gayaman nga intuloy ti asawak ti nagpadayalisis, idi mariknana nga awan ti nagbaliwan ti kasasaad na, kalpasan ti ado a session ti dialysis na. Ngamket di, inusar na dagiti impat patulod ko a kwarta, tapno maipatakder na ti arapaap mi, abukod mi abalay. Nagsakit a panunutan manang Emmy, nga itilikodan ti sakit a marikrik na ti asawak, ti pagsayaatan mi paylaeng a pamilyana ti impang pangruna na. Ita, agnanaeden dagiti anak ko iti balay nga impatakder ti asawak, sakbay a pimusay. Dayta ti makagapumanang, no apay nga agmay saak itan amang mangged dito'y balasiw taaw. Nasaksakit ti mapanawan manang, tasyak ita ti makarikrik na iti napalalo a sakit ken saem, gapu iti ipupusay ti asawak. Kinunkunak asaor ni Romeo, gapu ta saan nan apulos a marikna ti marikriknak asaem, gapu taadda itan iti sidong tinamarswa. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Fe. Fe, pagayam ko, pudno unay ti kunam, nga awan umasping ti sakit amarikna ti mapanawan, nang runa no ipatpatag mo unay tinagawan. Ngam dayawak unay ti asawam, gaputa uray iti maudi agundaway na iti daytoy abiyag, ti paylaeng para kada kayo nga ipatpatag na ti impang pangruna na. Dayawak met ti kinatibker ti pakinakam mo, ken ti panagayat mo iti asawam, Fe. Sapay la kuma, taagbalin nga inspirasyon kada kayo kadagiti anak mo, ti balay nga imbati ti asawam. Tapno kanayon nyo amalagip ti sakripisyo na, tapno makaibati laeng iti pakalaglagipan nyo kankwana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Lintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong.
liday ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyay. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Marvin, nga iti agdama, kat adda iti balasiw taaw. Ngam sakbay na, intay man pa'y ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Violeta Tabin iti Cyprus, Maddox Kitchen, Divina Kotig, Jen Pablo, Ruel Wanya, Des Enrique, ken Beng Tabula iti Manawag, Pangasinan. Happy birthday ken niikit ko Mari Lumaala. Shout out iti family Untalan from Rizalin Untalan. Makablaawan amin adumdum ngeg dita magsinggal Ilocos Sur from Jan Rabanso. Shout out kada Maricar Rogelio, Erwin Cacho, Zenaida Cacho, Mare Vivea, Arlene Cabuay, Kathy Malana, Red Rojo, ken Mirna Contawi. Advance happy 23rd birthday kan ni kaanakak Maria Luz Nieveras iti Baguio City from Nida Nieveras. Advance happy birthday Mama Marie kan shout out iti Dakiwag ken Navarro family iti San Mateo Isabela from Levi Dakiwag. Makablaawan ti pamilyak dita Cagayan Valley from Maricel Concordia. Shout out kada Risel Sarmiento, Daniel Galasinaw, Romalyn Pasqua, Arcadio Ginwo, ken Mama Soledad Ampa from Rodalin Ampa. Makablaawan pa ni Herwin Pasio iti Pugo La Union from April Kusalan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Marvin. Dear Manang Emmy, ilingad naklangan itinagan a Marvin. Jack mailanad ti eksakto a lugar nga ayan ko, iso nga ibagam ko malatan nga addaak iti balasiw taaw. Baruak paylaang ititawan ko at 35. Kas iti dadduma, kayat kumatan iti maaddaan iti bukod ko a pamilya. Ngam aging ga iti agdama, Jack pay nasapulan tay makuna akagasat ko. Nadaanak matan iti nobya iti kalabas. Ngam no apay abaruak paylaang, iso ti kayat ko nga ibuksilan iti daytoy apakasaritaak. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaang iti pagilyan tayo a Pilipinas. Day, nakapalas ka mat, Marvin, anak ko. Kunak man no awan trabaho ita. Talagang awan nanang, ngam rumuarak tagkita kami ita ni Ana. Ada ka no napatag nga ibagana. Ay na anak ko, kasanumot ngamin, danda ni awan oras mo amapan sa rungkaran ti kaayan ayat mo, gapo iti trabaho, kanayon ka nga overtime. Sana bali nanang, tamaawatan ni Ana dayta. Ken oray iso, makumikom mo't iti panagadal na. Amoy mo't, dandanin agtorpos iti kurso na nursing. Uray pay, anak ko. Sa bali lata mo tatay, ada oras yo iti tunggal maysa. Anya ti amom, ang mga nusikalaang ti ururayan na mga ramid iti kasta. Ay, inton kwan, nagpasugno doon, di kaayan ayat mo. Di kay kadagdanag nanang, saan to ang mapasamak dayta? Man nakaawat ni Ana. Sapay lakuma anak ko. Sapay lakuma, ta saan to ang mauma, ti kaayan ayat mo.
Nay, nasapa ka mo't anagga po ijay talon, lakay. Wan, bakit? Adala nga mininlepas ka. Ken maysa, nasapak mo't anapan ijay talon. Narigat nga min numaabutan kay ti panagmatoon ti init. Napudot launay. Ala, aginana ka nga rudon, tagmerienda ka mo't tan. Wan, apay ni Marvin ngay, nakaturog ka di pay. Aldaw na. Anya nakaturog, itay pay arimwar. Agkita da kanaw ken ni Ana akaayan ayat na. Nay, itaman pa'y anak disnudo amapan itaayan ti kaayan ayat na. No daduma, oray awan trabaho na, di na pa'y mapansarungkaran ni Ana. Anya nagdisnudo, inawagan ni Ana adda kano napataga pagsaritaan da. Nay, amangan daw plano damot ng tagkalay sa bakad. Ay, hey, nagsaya aton ngay. Nasingput abalasang ni Ana. Diyak mo alakay. Ang kasla imposible day ta nga ibagbagam. Saan ka di asaan pa'y nagturpos ni Ana iti kurso na nursing? Ay, gayam anya. Ang manyalat amom ngay bakit? No ngay agplano dan ngam saan pa'y akadagitoy. Di kad nagsayaat. Ay, sa bagay mo't kiti Nala, orayan ta no anya ti ibaganto ti anak ta intun sumangpet, lakay. Marvin, anak ko, umay kaagar mo saran, ang mga numaladaw ka iti trabahom. Aldawan, anak ko. Saan pa lang nga sumrakita, nanang? Nay, apay, agsakit ka kaday. Apay akas na ti jar mo ang nabigatan. Sa anak nagsakit, nanang. Maladingitan ang klaan kapoy tinapasama kay di kalman. Saan ka di nagkita kayo ken ni Ana idi kalman? Apay, anya ka di tinapasamak. I-break na ko ni Ana, nanang. Anya? Nay, apay ngay anak ko. Apay akalaat mo't day taapangedeng ni Ana. Ay, amangan mo't no adan sa bali anak ka iturungan ti imatang na anak ko. Day ta ti palpalot puto kang kuha na, nanang. Kaya't na kano tiyag focus iti panagadal na. Nang runat, tatanda ni nagturpos. Pudno nga taday ta anak ko. Ay, amangan mo't no gapo day ta iti kinaawan oras mo ken kuana kadagiti kalabas. Napanunot ko mo't day ta, nanang. Amo kamay sa day ta gapo, no apay akas di tinagbali na pangedeng ni Ana. Amo yung mo't, nanang. Para mo't lang iti masakbayan minto ti kasjengar aramidek. Kunak no maawatan ni Ana dayta. Nagsamakad ka ngamin iti dayta apamatim anak ko. Amom, uray saan nga agrek-reklamo ni Ana. Amok at arigagayan namot nga ipakitam ti kinapatag na ken ka. Babaan iti kaadda ti oras mo para ken ko Ana anak ko. Babae kat maawatak da ita amarikrik nana. Naladawin ti amin, nanang. Sana na mabawin ti pangadeng ni Ana. Nagsakit da ita na pasamak, nanang. Basol kumatkit di Kit no pagbabawi Naladawin ti amin. Napukaw kuntay ayatek. Makapaladingit mo tinapasamak ka ni Marvin nga anak ta. Kung naklakit din no isudan tagkagasat ka ni Ana. Hawan nga rod lakay. Maladingitan mo't unay ni Marvin. Awan apulos gaganay gayan ng agtrabaho.
Kanayon ang nakakulong iti kwarto na. Ala, bayan ta pa'y laeng. Narigat mo't na rumarak pa'y. Nay, kunak man nung saan ka pa'y laasumruk iti trabaho ita anak ko. Papanamngay. Un nga raud. Mapan ko sarakan di sigod ako opisina ak nanang. Al-alo ko yun kami di ngagtrabaho di balasiw taaw. Amok no dapay lang da yung idijaya na. Ha? Kaya't mo asawan Marvin. Agabroad ka? Kasta tinapanunot ko akasayatan ng aramidak tatang. Tapno nalaklak ka makalipatak. Nadak lang dito'y. Ang mga numapukaw ko pa'y tilimbong ti panunot ko. Amo yung no kasano ti panagayat ko kun ni Ana. Kano kasano kabayagan ti relasyon mi. Anak ko. Saan kayong magdanag nanang? Tatang, amok akabailak da ito'y. Kasapulan lang nga umadayuak. Kat na dapat di trabaho ngay bagbagatigayim ko. Ag-resign ako iti trabaho kita. Kat nag-applyak lang iti dayjay at trabaho. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naimbaglaangan manang, taadapay laang di trabaho nga idijaya tigayam ko ije balasi utaaw. Nagaplayak nga rod, kat napagasatan akmat. Nakapanak nga rod ije Saudi, kat nagtrabaho ak kas may sa a waiter iti may sa a restaurant. Narigat ko ang nailiwliwag tinapasamak kanya, kadagiti mo na nga aldaw. Ngam iti panaglabas ti aldaw, nailiwliwag ko matlaangan ti amin. Nang runaket no awan ti trabahok, adda ti social media a pagpalpalabasak iti oras ko. Ditoy anaamamok ni Christy. May sa a sales agent dita Pilipinas. Napintas ni Christy manang, kang runaan iti amin, na emma, kan kanayon nga da oras na adumngag kanyak, no kasjay amalmaldayak. Nagbalin kami nga rod anasinged iti tunggal maysa, uray no iti video call laeng ti ayan ti komunikasyon mi. Hello Christy, kumusta? Pasensya ka na no nakaistorbuak. Amok nga gininanakan kalpasan ti trabaho mitay. Saan Marvin? Saan ka nakaistorbo? Maragsakan nakyat di tay nawagan nak. Sika, kumusta ka? Nasayat mat. Nangruna kat adda ka akanayon na mapampanunot ko no kasya mahomsikak. Sika talaga. Bulaan nakmanan. Saan Christy? Pudno ti bagbagak. Siguro, iti kinabayagtan niya gamam mo. Marik namot siguron. No, anya tiriknak para kan ka. Marvin. I love you, Christy. Sapay la ko mata saan nakakagura iti impudno kariknak para kan ka. Apay kat tinakagura ka. Kinagpaysuna. Adamutan marikriknak para kan ka, Marvin. Ha? Agpaiso, Christy? Ay ayatan ka mat, Marvin. Nabayagan. Katsapay la kuma, tanapudno ka kanyak. Agyaman na, Christy. Ay ayatan ka unay-unay. Katnam na maamasaan kan to apaldangan. Ikarik day ta. Ay nasaya at nakaawag ka manen anak ko. Kumusta ka ngay?
kumusta di trabahom dita? Okay mat nanang. Ni tatang ay, kumusta mat tan? Ay na, adamanin ay jay talon. Natangkan mo ti ulo ni tatang mo. Kung nakasaanan ang mapanijay ngam ipapilit na mat. Analakit din ni tatang ay At alang arudon dagiti naalang agtrabaho dyan ng mapanpailaan. Nakarkaro ka no ako mapsot no awan aramidon na kunana. Ay bayamon Ay, wan gayam nanang. Planong tagbakasyon. Mailiwak ngaminan ka na kayo. Ha? Ay na, ay maragsakan ako unay anak ko nagbakasyon ka. Ay nangruna ni tatang mo. Kaano nga iti plano anak ko? Iti kapitan na panahon nanang. Ken, at sorpresa ka na kayo. Amo ka maragsakan kayo. Kasla amok daytan anak ko. Addan samoten mang parparagsakan ka. Apay amo yun nanang. Ay marikrik na anak ko. Inanak kat amok no malmalday wano maragragsakan ka. Naragsakak itan nanang. Nangruna katatan ni Christing inspirasyon ko. Yam amok to nagawid ak nanang. Ay magagaran akong amakaamaw ka ni Kriste, anak ko. Ipadamag kunto day ta ni tatang mo. Ipadamag ko ti maipapan ka ni Kriste. Agpaisok ka dito ko ng bakit. Agbakasyon ni Marvin. Wala kay. Ay na, magagaran ako na makakita manan iti anak ta. Ay oras siyak bakit. Apay si kalaang aya. Amom lakay. Adain padamag kanyak ti anak ta. Adda ka nun inspirasyon na. Addan ka ayan-ayat na. Ay kunak tumot bakit? Malipatan ng tumutlaang ti maipapan ka ni Ana. Anya ngay, di makita mita. Adamanon ka ayan-ayat na. Amangan no dahi tanti pakasaran na bakit? Ay papanan na ngay no saan to akas talakay. Nasaya at mo, tanay lumakayan ni Marvin. Panawon mo tan, tap namang bukol iti bukod na pamilya. Ay na, magagaran ako na maadaan iti apo ko, bakit? Apo adagaws. Ay, aguray tapay mo't alakay. Ada ka ni Marvin, no kayat nanti mangikanlaysa. Basta, yaba muna ko mga rodan ay ito nagbakasyon, bakit? Iti kasta, amot-amotan ti agbalin to amanugang ta. Isumot na itati ko na ni Marvin, lakay. Naala, urayan tangarod ti panagbakasyon ti anak ta. Ada ako nanang, tatang. Ay na, anak ko! Ay, si kagagpaiso. Ay, sos! Nakarkaro at maerte anak ko, Huwag nga agpaiso anak ko. Sigurado ang nasayati ka sa saad may balasiw tao. Iso akas dati lang ang anak ko. Da kayo natagtrabaho iti restaurant, tatang. Masaysayop mo pa lang dagiti isa-serve mo amakmakan. Nabnabsugkan. Ala, aginanakan anak ko. Amo ka nabandog ka iti biyahem. Huwag nga agpaiso anak.
Inak man kidi mang tilaw iti native amanok, bakit? Ta iso ti mailutaw. Makaramramanan ni Marvin iti tinula a native amanok. Pudnot ako na ayo tatang, kailiw kong tiluto ni nanang. Kanayin lata na luto iti restaurant ti kankanon mi jay Saudi. Nalaing ka nga rodan alakay, tapno ba iluto kon? Sige man nga rod tatang, tapno ada pamigsak amapan mang sarunggar kini Christine ton bigat. Nay, wangag paisoan niya. Ay, masapol am mumin day a Kristi nga ibagbagam anak ko. Di agbalin to ang manugang may. Rumbang laeng anak ko. Tanay, magagaran na kung na maadaan iti apaw. Di kay kadiag na nagtatang. Talaga ngayam amukton kada kayo ni Christy. Nagbakasyonak nga rod, dito'y pagilyan tayo, manang Emmy. Naragsakan dagiti dadakkel ko, gaputan na saya at tinagbalin akasasaad ko ije Saudi. Kinagpaiso na manang, talaga at tinarigagayak tinagbakasyon, gapu kadagiti dadakkel ko, ken gaputa kayat kumutten ang makita iti personal ni Christy akaayan ayat ko. Sinarong karak nga rod ni Christy manang, kat insurot ko iti balay mi, tapno maiyam-am mo kadagiti dadakkel ko. Nanang, tatang, iso ni Christy akaayan ayat ko. Christy, dagiti dadakkel ko. Naimbangal daw yo, nana, tata. Ay, kastamot kan kabalasang ko. Ay na, nagpintas kamot gayam balasang ko. Nagasat ti anak ko, tanakatumpong itikasken ka. Siyempre mo tananang. Agyaman ak nana. Pudno gayam ti kinuna ni Marvin, anasingpat kayo adadakkel na. Ay, balasang ko. Pasensya kan iti kinano mo ti pagtaengan me, Alla tata, nagpintas tupay ti lugaryo. Magusto ak unay. Di agbakasyon ka pay lang dito, ibayat ti kaadak dito, Christy. Yam amukan tupay kadagiti kakabagyan mi. Ha? Nakababain samat, Marvin. Anya ko mati pagbainam. Agbalin kanto nakapamilyami inton makapagkalay satan. Magustuhan ka dimot lang dito lugar mi, Christy? Wan Marvin, nang ronak at nagsaya at kanyak dananang kantatang mo. Kastamot ang dagiti kakabagyan nyo. Nasayat nga ron no kasta, Christy. Kaya't kung ngayon maungpot ti bakasyon ko, kat agsubli ako ni Saudi, kanayin mo itong umay sarungkaran dagiti dadakkel ko. Lakit di Marvin? San ka agdanag? Imbilang kumutan amay kadwa dadakkel ko dananang kantatang mo. Iso asigurado akanayo nakto dito'y lugaryo, inton agsublikan iji balasiw taaw. Kaya't ko alipasin lang ti kontrata, Christy. Nakaordong akto mo't siguron, para iti panagkalay sata. Ken, ti pangrugyan tayo inton agforguda kung dito pagilyan tayo. Magustuak na ita plano, Marvin. Kaya't kung agkalay sata iti panagsublik, Christy. Kaya't kumutindi mang bukol iti bukod ko a pamilya. Katsapay ko ma, tao manugot kanto ni agkalay sata, iti panagsublik dito'y Pilipinas.
Nagbiitan na ungpot ti bakasyon ni Marvin, bakit? Ita, nakasublimanan iti balasiw taaw. Wen nga rod lakay. Ang kunana mo talapasan na laangan ti kontrata na, kat agawid taon, tagkalaysadan ka ni Kriste. Nasaya at day ta, bakit? Mabiit lang nga lumabas ti Aldaw. Madamdamalaang adanton dito'y ti anak ta. Wen nga rod Ay, numabalin la kumaguyudak ti Aldaw, tapno malpasan ti kontrata ni Marvin katagawidan ditoy. Iti kasta, makarugimeten amang bukal iti bukod na a pamilya. Hello, Christy. Nasaya tayo mawag ka. Pasensya ka na. Busy kami ngamin kadagiti na palabas nga Aldaw. Iso asaan na ka nakaawag kan ka. Okay lang, Marvin. Maawatak. Kumusta kan? Okay kami dito eh. Magagaran ako na makaawid. Manulaan nga na bulan, malpasan di kontrata, Christy. Maragsakan at matamaka mo iti dayta. Ay, wan gayam. Kaya't ko kumatyag pakadakan ka. Agawid ak iti lugar mi, tamasakit ni nanang. Awan ngamin ti mga iwan kan kuana. Amo mo ta siyak ti buridek. Panawan mo ta na siyak ti mang taripato kan kuana. Tanabayag mo ta sa anak anagaw awid iti lugar mi. Wen, Christy, awan problema iti dayta. Nasayaat mo tapno mataripatom ni nanang mo. Inton malpas ti kontratak, umayak to di ta lugaryo. Tapno, ibagak mo tan kininanang mo, titarigagay ko amang ikalay sa kan ka. Agyaman ak na maawatan ak Marvin. Saan na pun ang makapakada kadananang mo? Iso asikan tulatan ti mang ibaga kadakwada. Wen, Christy, siya kundi makam mo. Wen gayam, agi pa uitak iti busbusom nga agawid. Kastamutan ti paggastos yo, iti panagtalinaid mo iti lugaryo. Agyaman ak Marvin. Nakababain mo tan kan ka. Sinupsuportaran naklangaruden. Ita, mangtad ka manan iti busbus at iti probinsya. Christy, aring nangagasawatan. Kasarlangan ti kurang kadata. Rumbang lang nga tulungan kay taanyaman a pagkasapulam. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, met? Ay, wan anak ko. Adda ngamin napatag nga ibagakan ka. Ay, Nanang. Umawag akmot kumakada kayo ng naunaan daklaan. Kaya't kung ay padamag kada kayo, analpasan ti kontratak. Ornusik lang dagiti kasapula ka papeles iti panagawid ko. Ay, kasta ka day, anak ko. Wan, Nanang. Kamaudyanan na. Makaawid akmot langin. Kitagsagana kayo Tadanunan tayo ni Christy iti lugar da. Agkalay sa kamin to na paman na makasangputak, Nanang. Ay, hindi tangarot tiga po na nga imawag ak anak ko. At ang amin am mo ni uncle mo akanor at taga ijay lugar da Christy. At naamuan may papankan kwa na anak ko. Oh, di na saya at tadagayam taga ijay lugar da nga mo ni uncle kanor, Nanang. Kaya't kumusta kayo ni Christy jay? Masakit ka di pa ilang ti inana? Anak,
Saan mo't gayam apod no ang masakit tina ni Kriste? Kat tinasakit, naamuan may anak ikalaysan ni Kriste iti sigod akayan ayat na iti lugar da. Anya? Saan? Saan na pudno dahi taanaman niyo, nanang? Saan na pudno? Saan kami matamamati iti damo, anak ko? Kamadda, dagiti naala ni uncle mo aladawan, pamanagnag, anak ikalaysan iti sabaali ni Kriste. Si aasawan ti kaayat-ayat mo, anak ko. Tiawanan ba na babae? Manangal lilaw gayam. Linuko na klaang. Manangal lilaw na dyan babae. Balang kantis. Manangal lilaw. Nakaawid ak nga rod dito'y pagilyan tayo, kalpasan anaurnos ko dagiti papeles ko, manang Emmy. Kayat ko asyak mismo ti makapanagnak iti amin. Kayat ko ti mapan iti lugar da, tapno panagnakak ti amin. Ngam malaksid kadagiti ladawan anaala ti ulitag ko. Mismo at ikabsat ni Kristi ti imawag, anang ibaga kanyak, apud no amin anaamuan mi maipapan ken ni Kristi. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway, manang Emmy. Nagsakit a panunutan, aginuliban naklagayam ni Kristi. Iti may kadwa agundaway, napaayak manen ken ayat. Inanandi ngay dakdananang kentatang kadagidi a panawen alumlumda angak, manang Emmy. Agingga anapanunot ko manen timapan iti balasiw taaw. Nagaplayak nga rod akas siman, kat babaan iti tulong ti Apo anamarswa, napagasatanak. Ita, adaak manen iti balasiw taaw, manang Emmy. Ngam na duma-duma a lugar ti ayan ko. Gapo tano sa dino apagilyan ti pagsardengan ti barkumi. Isumet ti ayan ko. Nga isumet ti makagapo, no apay anakonak iti damo apaset ti surat ko, ajak maibaga no sa dino apaset ti lubong ti ayan ko. Itamanang, nakapasyara kon iti nagduduma apagilyan. Naka-move on akmatan iti napasamak kanyak iti kalabas. Daytoy met ti makagapo, no apay anakonak iti umuna apaset ti surat ko, nga iti kastoy nga edad ko, ket baruak paylaeng. Sa anak met ket di a maaw-awanan iti namnama manang, adumteng tumetlaeng ti kagasat ko, in God's time. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Marvin. Pagayam ko a Marvin, pudno a makaibati iti adal ti padas mo iti biyag. Agbalin ko madaytoy aleksyon kadagiti papagayam, anagdalan mo't iti kas iti napasaram ken ayat. Amin a tao, adda na itani akagasat na ito'y abiyag, kas iti kunam, in God's time. Ti ayat kat saan abirbiruken, ta ikunada nga ruden, love comes from the most unexpected places. Anya ti ammom, amangan no masarakam ton iti lugar apakaisarungam ti kagasat mo ken ayat. Kararag ko asapay kuma,
mapasamak to dayta, Marvin. Alakastan, kat agyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubo, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag.